2019'da bahçede tanıştık onunla. Hayvan seven ama ekstra ilgisi olmayan biriydi. Ertesi gün ofisime geldi ve ben artık buradayım dedi. Olur dedim ama akşam kalamazsın dedim. Hiç itiraz etmedi. Yaşını bile bilmiyordum ama genç bir çocuk olduğu belliydi. Her gün gittiğimde kapıda beklerken buldum onu. Bu yüzden de adı Bizimkiler dizisindeki kapıcı Cafer'den geldi ve ona Cafer dedim. Cafer canlı gitar derslerime de katılmak istedi. Çektiğim gitar dersi videolarında da çıkacağım dedi. Çok seveni oldu. O zamanlar videolarında hep benden çok ilgi çekiyordu hatta. Sonuçta çok yakışıklıydı ve bu ilgiyi hak ediyordu. Ders çekeceğiz, çekemiyoruz. Sabote ediliyoruz. Arkadaşım. Şuraya gelsene. Gel buraya gel. Gel hadi gel. Video çekeceğim diyorum. Kardeşim. Kardeşim atla. Sonra pandemi oldu ve hayatında evde hayvan bakmak aklında bile olmayan ben Cafer'i ortada bırakamazdım. Eve aldım onu. İkimiz de evde birlikte yaşamaya alışık değildik ama çok çabuk kaynaştık. Bundan sonra bana birlikte oturacağız, birlikte yemek yiyeceğiz ve birlikte uyuyacağız dedi. Hatta evdeki videolarda da olacağım, ona göre dedi. Tamam dedim. Çok sıcakkanlı bir çocuktu Cafer. Eve gelen misafirleri hemen göbeğini açar ve sevdirirdi kendini. Farkında olmadan hayatımın merkezi oldu. Evi ona göre dizayn ettim. Alışveriş yaparken bile kendime her şey çok pahalı deyip dandik bir sandviç alırken ona salamın en iyisini almazsam kendimi hain hissediyorum. Eve koşa koşa dönmemin sebebi oldu bu küçük adam. Sonra 2023 başında kalp büyümesi olduğu ortaya çıktı. En iyi doktorlara gittik. 3 ay boyunca karnında biriken sıvılar çekildi, iğneler yapıldı ve ömrünün sonuna kadar her gün kullanacağı bir düzine ilaç verildi Cafer'e. Bunları paylaşmayalım Onur abi dedi. İkimiz de sevmezdik sağlık sorunlarını paylaşmayı. Sonra kötü zamanları atlattık. İlaç içme konusunda bile usta olduk. Eski neşemize ve mutlu hayatımıza geri döndük. Sağlık kontrollerimizde kalbimin daha iyiye gittiği de oldu, daha kötüye gittiği de. Ama artık beni tanıyan herkes denize 10 kişi düşse ve bir de Cafer düşse Cafer'i kurtaracağımı biliyordu. Fakat bu kadarla da kaldı. Bu küçük adam yüzünden televizyonlarda gördüğüm ve garipsediğim kedici teyzeleri dönmüştüm adeta. Sürekli yanımda ve arabamda mama taşı, sokak kedilerini besler olmuştum. Cafer evde gitar çalarken, bilgisayar oyunu oynarken, uyurken hep yanımdaydı. 2025 yılı biraz daha sağlığı kötü gitmeye başladı. İrili ufaklı sorunlarla veteriner ziyaretlerimiz artsa da hayati bir durum hiç aklımızdan geçmedi. İşte her şey bu kadar güzel giderken son günlerde daha az mama yemeye ve enerjisi düşmeye başladı. Hafta sonu olduğu için pazartesi günü doktora gideriz dedik Cafer'le. Ama pazar gecesi aniden çok daha zor nefes almaya ve dengesini tutamaya başladı. Gece 3.30'da bulduğum ilk veterinere gittik. 2 iğne ve acil oksijen verildi. Hiçbir gelişme olmayınca sabah 6'da kendi doktorumuza gidelim düşüncesiyle eve geldim. Fakat maalesef bu dünyada en sevdiğim biliyorsun Cafer. Eve gelir gelmez sabahı bekleyemeden kucağımda kalp krizi geçirir. Bana ve herkese veda. Onunla ilk tanıştığımız bahçede mezar kazdık ve toprağa verdik. Sevgili oğlum Cafer, beni seçtiğin ve 6 yıl benimle yaşadığın için, bir kere bile beni üzmediğin için teşekkür ederim. Bir kedi olarak hayatıma geldin ama beni tüm kedilerin babası yaptın. Seni çok sevdim ve hiç unutmayacağım. Umarım bir gün tekrar kavuşacağız. Bekle beni.